Buenas, con Juan Zacarías, para presentarles la obra de teatro Extinción, de el grupo de teatro independiente y la actuación de Noel Ospina, y en el marco del 14º Festival de las Artes, convidarte, y de tu abuelito, oiga, bienvenidos al teatro. Había una vez, en toda la extensión de la altísima cordillera de los Andes, habitaba un pueblo de avanzada organización política y social. Sus gentes eran pacíficas y trabajadoras. Vivían de la agricultura y la pesca. Trabajaban la sal, explotaban el oro y las esmeraldas. Hacían finas mantas de algodón que luego intercambiaban con otros pueblos. Las historias de nuestro pueblo son maravillosas. Nuestro dios máximo es Chiquinigagua, que a él le debemos la creación. Chipchacún era un dios un poco perverso cuando nos portábamos mal. Se llevó la luz y la encerró en una cueva. Y varias aves gigantescas sacaron la luz y la repartieron por el mundo. Esas aves gigantescas, a un hombre de negro le quitaron el oro y lo repartieron por los campos. De ahí nació el maíz. Nuestro dios sol se llama Sue y la luna es Chía. Chipchacún era un dios perverso. Inundó la sabana para que pereciéramos todos. Las aguas cubrían gran parte de la sabana. Abachuza, el maíz, todo se perdía. Ya no podíamos utilizar el chusque o algodón para hacer nuestras mantas, ni el pájaro chismia nos dejaba oír su canto. Sufríamos mucho por esto. Pero un día nuestro dios Pochica rompió uno de los bordes de la cordillera de los Andes y las aguas se precipitaron formando el gran salto de Tequendama. Pochica nos enseñó no solamente a tejer el chusque o algodón, sino que nos enseñó a cultivar, nos enseñó a hacer mantas y sobre todo nos enseñó a vivir en paz con todas las tribus de nuestra comarca. Las historias de nuestro pueblo son maravillosas. Furachoque es la diosa de nuestra creación. Ella salió de la laguna Iguaque, convertida en serpiente cargando a su pequeño niño. Cuando creció el niño, ellos poblaron la tierra. De ahí provenimos todos los huiscas o los chipchas. Ya cuando estaban ancianitos, regresaron de nuevo a la laguna de Iguaque. En toda la altiplanicie gobernaba el cacique Guatavita, el Zipa. Él tenía muchos caciques confederados que le obedecían. Se destacaba por su valor y audacia el cacique Pacatá. Esta es la historia muisca, la historia del imperio chipcha y la extinción. Soy el cacique Pacatá, señor del imperio chipcha. He ganado la prueba a correr la tierra, que consiste en correr largas distancias. El que llegue es elegido como cacique. Muchos de ellos, los que quedan rezagantes, mueren. Mi premio es casarme con la princesa Unza, hija del saque de Kiminchatocha, de Tunja. Oídme, pueblo.
Yo soy el cacique Pacatá. Y he sido nombrado cacique porque los dioses Chipchacún, Chivinigagua, Bochica nos han llevado hacia la laguna de Guatavita. Después de haber permanecido más de 9 noches y 9 días haciendo ayunos, nuestro pueblo me lleva hasta la balsa del río y luego llegamos a la laguna de Guatavita. Y allí me cubren con oro. Todo nuestro pueblo hace ofrendas en honor a Chipchacún para que siempre tengamos la prosperidad y tengamos el favor de todos nuestros dioses. Sin embargo, mi jefe supremo, Guatavita, lo he respetado. Y sin embargo, él piensa que yo, su hijo adoptivo, su mejor guerrero, lo ha traicionado. Mi vida daría por Guatavita, pero él arma guerreros en mi contra. Guatavita ha traicionado mis sentimientos. Guatavita no sabe ser padre. Soy hijo del sol, mi madre es la luna. Y si Guatavita quiere guerra, pues tendrá guerra. Juan, tú que eres el más sabio entre los sabios, podrás interpretar mi sueño y decirme lo que debo hacer. En mi sueño vi que Chipchacún estaba encolerizado con Guatavita. Quería inundar la sabana para que pereciéramos todos. Entonces el buen Bochica fue hasta la laguna de Guatavita y dijo: tenemos que ayudar a los hombres. Pero todos los dioses estaban enojados. Sí, los hombres son perversos, enemigos de la paz y amigos de la guerra, y tendrán un castigo tan terrible que ni siquiera los mohanes podrán imaginar. Ese es mi sueño, Mohan. Tú podrás descifrarlo. Las montañas, porque estamos unidos a ellos.
sin ellos no son nada, ni somos nada. Señor, tu sueño es verdaderamente profético. Si no se logra aplacar, la ira de los dioses será la destrucción de nuestro pueblo. Ustedes, los caciques, tienen que ofrendar oro y esmeraldas a la laguna de Guatavita, porque los dioses están enojados. Cacique de Bacatá, ha ocurrido algo terrible. Por allá, por la tierra de los guanes, vienen unos seres extraños. Sí, son muy feos. La cara la tienen cubierta de pelos. Tienen los cabellos dorados como los rayos del sol. Hablan una lengua extraña. Disparan unas armas que pueden matar a distancia. Algunos tienen dos cabezas. Una de ellas parece un gran venado. Y otros caminan en dos patas. Vienen acompañados de unos animales que gruñen de una manera pavorosa. Le llaman perros. Dios, Señor, esto es verdaderamente terrible. Ya se acercan las naves por el Magdalena. Señor, se acercan los monstruos, los extranjeros, se acercan, será la extinción y la destrucción de nuestro pueblo. Señor, se acercan, ya están aquí. ¡Detenedlos, río madre! ¡Detenedlos! ¡Sumérgelos en tu latido! ¡Sumérgelos! ¡Arrójales moscas de sangre! ¡Destrúyelos! ¡Destrúyelos! ¡Estrangúlalos con la serpiente! ¡Ahógalos! ¡Deténlos! ¡Se acercan! ¡Deténlos! ¡Lánzales el fuego del dragón! ¡Dispárales! ¡Dispárales! ¡El veneno de los ríos! ¡Húndelos en las arenas movedizas! ¡Trágatelos con las enfermedades! ¡Húndelos! ¡Señor! ¡Ya se acercan! ¡Ya están aquí! ¡Y ahora será la extinción! ¡La extinción! ¡Oh, dioses, tened piedad de nuestro pueblo! Mundo. Y para mí
de esta vida. En breve partiré para la laguna en donde moran todos los dioses y trataré de aplacarlos para que devuelvan la paz a nuestro pueblo. ¡Oh, dioses! ¡Tened piedad! Ordenaré a Tabio y a Tenjo que recluten cuando guerrero haya en mi territorio. Haremos dos ejércitos. Uno irá adelante y el otro le seguirá a prudente distancia. Recorreremos todo poblado camino a Guatavita. Los que deseen unirse, los respetaremos y con ellos conformaremos un grueso ejército. Los que apoyen a Guatavita serán mis enemigos. Yo iré a enfrentar a los extranjeros y veré si son dioses o si son demonios. Princesa Dulza, bello lucero de la noche, nuestro primer pacto de amor ha sido interrumpido por la guerra. Iré a enfrentar a los extranjeros. Observa el sol con frecuencia. Y si lo ves teñido de rojo, sabrás que he muerto. Vamos. Con esta cruz, ustedes, los aborígenes, tendrán sacarse. Tendrán que limpiar sus almas, porque están dedicados a la idolatría de dioses paganos. Son animales endemoniados, animales salvajes, y tienen que sacarse esos monstruos que los invaden. Tendrán que seguir solamente la religión cristiana, porque este es el único y verdadero credo. Así que, indios, sacad esos espíritus que os carcome el alma. Y si no lo podéis hacer con la cruz, lo vas a hacer con la espada. Indios mugrosos, contesten. ¿Dónde están los tesoros? Vamos, indios. ¿Dónde los tienen? ¿Dónde los escondieron? Tenéis que decirme, o si no acabaré el resto de toda vuestra tribu, así como acabamos con esos caciques que decían ser poderosos. ¿Dónde están sus dioses para que vengan a rescataros, indios mugrosos? Extinguiremos a vuestro pueblo y vendrá la extinción. Indios, se morirán todos. Todos los días y todas las noches son iguales para mí en esta pandemia. Ya llevamos más de 6 meses y solo estoy contigo, máscara. Como quisiera deshacerme de ti, pero lastimas mi carne. Allá afuera están los animales libres.
Nosotros íbamos a extinguirlos. Y los que estamos al borde de la extinción es la raza humana. ¿De qué sirven las armas? Los misiles, las ametralladoras. La prepotencia del dinero, la arrogancia del poder, no sirven de nada porque estamos cayendo como gusanos. Afuera, muchos muertos. Destruimos como humanos el planeta. Contaminamos los ríos. No quisimos respetar a nuestros ancestros, a Chinchacún, a Chiminicagua. No les hicimos caso. Destruimos los polos. Acabamos con el petróleo. Y nos estamos matando entre nosotros. El planeta nos está cobrando. Jugamos a ser los dioses caídos. Pero no somos nada. Hemos creado un monstruo, una pequeña criatura, una bacteria, un virus que nos tiene confinados, encerrados debajo de las camas, supurando miedo. Estamos aterrados. No podemos salir, tenemos pánico. Esos éramos nosotros, la suprema raza del planeta. Máscara. ¿Por qué sigues adherida a mi rostro? Eres una amante perversa. Te complace verme sufrir, ¿cierto? Sí, porque me torturas, me lastimas, me haces sangrar la cara. No te quiero. Las amantes son nobles, buenas, tiernas. Pero a ti te complace verme sufriendo. No te quiero, maldita. Vete, máscara. No, pero no puedo dejarte mientras esté esta pandemia. Quisiera salir de este maldito confinamiento, pero tengo que soportarte. Pero no lograrás enloquecerme, ¿lo entiendes? No lograrás que pierda la razón, el miedo, que me enloquezca. Te detesto, maldita, te detesto, pero te necesito. Ahora solo nos queda esperar a que los dioses nos perdonen por esta abominación que hemos hecho al planeta. ¿Cómo quisiera hacer lo que hacía antes? Correr. Trabajar. Cantar. Bailar. Amar, besar. Pero ahora no se puede hacer nada. Tu maldita máscara me lo impides. No me dejas gritarle al mundo. Eres una alimaña que me carcome. Me siento atrapado como si fuera un criminal por querer danzar, por querer gritarle al mundo. ¡Maldita, maldita máscara! Pero no me derrotarás. No me derrotarás, máscara. ¿Quieres verme muerto, sufriendo, aterrorizado? ¿Quieres meterme en el miedo? No puedo hablar, no puedo gritar, no puedo decir nada. Pero maldita, esto ya pasará porque no hay mal que dure 100 años ni cuerpo que lo resista. Esto pasará. La vida volverá a ser como antes. Podré ser feliz. Sí, podré mirar a los ojos de un niño. Podré observar las plantas con detenimiento y las flores que antes nunca lo hice. Sí,
podré extasiarme entre la sonrisa de un anciano, de una mujer. Sí, volveré a ser feliz y nada me lo impedirá. Sí, volveré a ser libre. Seré libre y me quitaré estas ataduras. Seré como un velero llamado Libertad y navegaré libre de ti, maldita. Te detesto, pero te necesito. Seré libre. Seré libre cuando pase todo. Amaré, gritaré, diré mis versos al viento. Escúchenme, quiero bailar, quiero amar. No soy un delincuente por querer expresarme. Máscara, te odio, pero te necesito. Pero esto ya pasará. Maldita, te odio y te detesto. Volveré a ser feliz y todo se acabará. Seré libre, libre, libre. ¡Buenas! Gracias a todas y a todos por haber estado mirando esta obra de teatro, que hace parte del 14º Festival de las Artes Convidarte, que apoya la Secretaría de Cultura, Recreación y Deporte. Y no se olvide entrar a nuestro canal y visitar la página de la Fundación Cultural El Contrabajo. Ahí por YouTube, por Facebook, por Instagram, bueno, por todas las redes. Ahí estamos. No se olviden, de esa es la forma de apoyarnos. 14º Festival de las Artes Convidarte. Así, chao, a cuidarnos. Ojo, a cuidarnos porque en tiempos de pandemia, arte y cultura. Chao.